Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar di Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihita nahina holongan di debata, di partangyangat tahun tol hasma hatana, imana tersurat di ulaun ni apostel bidu 16 ayat 10 sia rodi ayat 34. Ulaun ni apostel bidu 10 onom ayat 10 sia rodi ayat 34. Tajaha laos tapai hutihut mahatana margati sorim mahita majahasa songonom madidok alai dung diida iduk somang nai naswadong be pangomoan sihirimon sian paropuani ditakup nasida masih Paulus dohok sisilas disarak matu onan tujolo niaka pangarajai jadi dogion manasida tujolo niaka pangumi ninama nama menguri bata orang akaron jauh di donasida. Di barita hoddo adat naso jadi jaloon manang ihutonon nami ai halak rom dohami. Jadi hemat toropi dopak nasida dungi dokon akapangumi nasida rodos nasida asal dising. Jadi dung leleng dilisingi didabu manasida tuhurungan didokom ma si jaga hurungani mangaramoti nasida situtu. Mengikuton kaitan jenonai tidak manasida hurungan pabagasan momos mampat nasida diakon. Alai Maria tongabor ngini martangiang masih Paulus dohok sisilas mamuji debata dipatangi-tangi akan atar hurungi. Alai kumang asal ulun pola lawan hurungani biar buka rosalu itu tanggal mahat nasida salutna. Gabi tersunggul masih jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akapitu di hurungani disitak mapudangna naing manikot ai diripu naung maporus akan atar hurungi. Ai bagus maswara minama unang mai dia tuh ai sorohan salutna. Jadi dipangido mapalito dungi marlujong maibana tu bagasan manukap tujolo ni si Paulus dohok sisilas huhut akaduk dot. Ditogion manasida haruar minama amu akaduan ama layoku kasamanua. Jadi didok nasida ma hapor siai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagasmi. Nabi paruan nasida mahal ni Tuhan ibana dohot salu domana kadaras. Jadi manigor di alap mana sida borng ini diburi ima bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi maibana rodi sudena sida nasaripe. Ditogion manasida berbagasna dohot masakalangan dungi maruana dohot sude isi bagasna alamat konsea ibadah di dibata. Ido saatna horas marita saluhutna damang dainang songono jahat di bagasan minggu di dok tangiang tuhade mahon manang doa untuk kesejahteraan kota manang huta manang luat bohama nama kirim do ganup nasana porsea asadinggan saluhut ganup nasa kaparngoluon songonido nak kita sangup songonido saluhut jolma makirim do asabui niat dinggan manang marhademahon manang sejahtera saluhut parnguluon las do rohani jolma molo las rohani donganda las do rohani jolma apalagi na porsea molo marnida donganna na berhasil manang nagabi hasea
Jala ganup nasana porsea pe ala mangulu di bagasan holong. Pasti do dipatupa ganup nasa akadalan tu akan adinggan asa anggiat niam doho donganna marlas niroha manang boy berhasil akau launna. Sarupa doi sahalak namar sahid makirim doa sahipas makirim asa sehat halak nasusa makirim doa samar hasonangan halak ganup nasa nagalepe makirim doa samar gugu asabui ibana dinalaho mangula akau launna. Ido na pinarsit tani hajol maon lumo bimana mangulu di bagasan holong ni Tuhan. Damang daina tarida marhite-hite trupukon alai jumolo tabereng asa takas songo dia do di jolona ape manang di jolo ni turpukon. Ditikina marhobas ma si Paulus tuluat Makedonia tohomai ima di ibu kota ni Makedonia namar goar Filipi ate manang kota Filipi manang luat Filipi. Disi marbarita nauli do ibana jala torop do aka nagabe si huto Kristus nagabe porsea di debata di bagasan Tuhan Yesus. Alai pedek sarito marupani adong madisi sahalak borua naposo borua manang naposo boru-boru laos aka martod dinahudar doon idok ahli tenung maon ate manang sahalak nabui mangaramal ate. Jala di boto ibana do di sisi Paulus jalan yang menuju jabu manang bagas partangyangan di hutom ma si Paulus doho si Silas alai say di panggorahon ibana ma ay naposo ni debata doon say ninna buruai ma manang buru-burui alai sugo marohani si Paulus ate sugo marohani si Paulus laos di dokma marhite-hite goar ni Yesus Kristus do hudokoko ruar sian ibana laos ruar matod dinahudari sian buruai ate ido di jolo ni turpukon HP adong do iduk somang ni buruaon somalna gudang do dapok ni akai iduk somang naon sian ramalan sian nama ngubati sian saluhut naganup nasa aka napinatu pani hagugu on nitod dinahudari gudang do dapo aka pasamotan gudang do dapo ganup nasa aka narikot di bagasa parnguluon na keberatan may alanya ha ay nung kaluar tod dinahudari sian buruay ido bay ditakup si Paulus doho si Silas dibuam ma disarak ma tuonani laos dipasaha tu pangarajai diadili dilisigi matung mas seliling ate dilubuti ma dungi muse dihurung ma na dihurungan ope dibiakod do ate manang dipasung jala disuruh do nama jaga manang sipirna songon wae asa mana situ tu asa jaga situ tu ate HP ditongaborngin martangyang masih Paulus doho si Silas dina martangyangi akan dipenjarai tumangi hotangyangna masama nakaning laloi masama ganup nasa halongangan ate tanggal ma akarate na disima jojak manang dipak ni si Paulus do si Silas buka ma akapituni hurungani laos humutur ma manang lalo-lalo hurungani mabiar ma nama jagai ate mate malap pulas gula marasudi laos naing dibuat ibana ma pisona naing maniko ibana ditikin naing manikoti pitor gugu ma suara ni si Paulus madok asa unang ibana bunuh diri
unang ibaen na hurang, unang ibaen ganup nasa kasih songoni. Ala dipikirin na majagai, ngalari lah sudi halakon. Ngamelua sudi na hujagai. Ate, laos au pian non, dang bui belari manang songod dia. Ikon hona uhum doau, sian iduk kuna rohana. Damang dainang alai disido si Paulus. Ate, dungi disuruh mapagalak palito muse. Roma nama jagai. Laos uduk matukap ma dijolo ni si Paulus doho si Silas. Disima disukun ibana ahado na laho si bahenokku. Hapor seai ma Tuhan Yesus. Asa malua ho dohot isini bagas. Laos ido mabahen borhak mana sida tu bagas ni pajagai. Disima ibana tardidi. Laos dohot madongan nasa bagas. Gabi na porsea di Tuhan Yesus. Damang dainang na hinaholongan. Ima sikat ni sarito isa diri. Manang sikat ni ganup nasana tarsurat di bagasa turpukon. Sonari ida otak. Bohado hita nagabi si partangiyang. Ida otak masyani songo dia do sakap ni si partangiyang. Ate. Sakap ni si partangiyang asa dinggan. Sakap ni si partangiyang asa demak, asa marhademahon. Dang disakapi si partangiyang asa siga. Dang disakapi si partangiyang mardongan late, mardongan elat, mardongan teal ate. Wasa tabumay. Lau si bana mana punasai. Itu kan? Tabumay. Benar. HP saya martangyang ido amat tau ringgas do tugarijo. Ale ringgas do ibana marteal ni roha do marlate ni roha dang boy. Ikom marsakap tuna ringgad do. Nasu sape nama sa dibaga sa parngulwon na songo si Paulus do si Silas. Nadinggad do di patu panasida. Nadinggad si tutu do di patu panasida na marbarita na uli. Alai ropor tibio mardida na hurang do nabinahen. Alai dang gabi dohot si Paulus do si Silas patu panahumurangi. Alai manotong do nasida patu panadinggani mar haposan di jahuba di bata. Tu jahuba di bata do di pasahat saluhut nai. Dang dialo. Dioloi do. Tu hurunga pedibuan dilisingi pedioloi do. Dang muba songo Tuhan Yesus si. Ido na tiniru ni si Paulus. Ay Jesus do na ihuton ni si Paulus. Suku-sukun na dihita na porsean waing. Jesus do na tayo ihuton. Alana ganup nasa na porseai di Jesus. Berarti namang ihuton Jesus do. Targoar pe Kristen ibana alas ihuton Jesus do. Molo so si ihuton Jesus ibana. Tang targoar Kristen sa sitong. Ay tangiyang na didoknay, ima na dihanguluhon. Ate, dakolan na dibaga sa tangiyang na maddo asa demak, alay doho do diganup na sa pabahenan na do hanguluan na, lumo bisakap ni rohana pe asa demak. Ate, ido na pinatupana. Alana gudang nuaing damang doho dairang. Idaw mabirengon ate, irasongoni nama. Targoar don akka pangulani huria. Ate, targoar don akka si partangiyang. Mangula hodang arong. Alema protes nomor seda. Sonda baru-baru nakik kubereng dope. Adong di Facebook muse video. Merbeda muse huria. Ate. Merbeda alanya. Ala so cocok. Alaya lah lam karas. Dangarong benacitong. Dangarong na olo patalu dirina. Ate. Hola namang gulu dang binotohan lagi lulu. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Alay na pinatupan ni si Paulus do si Silas na parjolo. Marbarita na uli do si partangiyang. Berarti bolo didok marbarita na uli. Dakolan na hola mangangka Bibel.
Alai ma barita nauli. Ahado haulioni. Berarti dia kana dinggan, dia kana tigor, dia kaholong ni rohana sia Jehovah di bata, dinalaho patupaho nakahadingganon. Patupaho kamajuon, patupaho kadameon, patupahon sa luhutna. Ate, jala diusahahon. Ido namar tangiang. Ate. Ido namar tangiang. Unang johita fokus taringot tu, marlopi tangan, tutup mata, martangiang ali Jehovah di bata. Dulang jo fokus sita tusi. Alane koboto otta do, songo dia do na didok ni Jehovah di bata muse marhite-hite si Jakobus ate. Natar surat di Jakobus 5 ayat 16. Ahama didok. Atong marsitopo ta dosa mahamu doho marsitangiangan asama lupamu. Ate gudang namar sahik nuaeng dang olo manopo dosana. Namar gogo situtudo tangiang ni partigor molo dihabur juhon. Makana ditikiro sahalak jolma tuadupan ni debata dinalaho martangiang ibana alaya hamadidok adong dope persoalammu sosai dope gadup nasa masalam doho akadongammu disan pature majui baru roho tuau ninna Tuhan Yesus ate. Jadi di bagasan rohana yes do. Unang tadok tu debata denggad duau. Ale tu donga jolma makalate idang boi. Ate ringgas martangiang ringgas musim berbeda. Nih do kan? Ringgas martangiang ringgas makosomi. Tang boi si songoni. Alai kotakas do tangiang ido nagabe ngolu, jalang ngolu do tangiang. Ipe baru dihangoluhon ma. Songo dia do tutu relasina doho Jehovah di parjolo do ganup nasa akarohai di ida debata ai si botoroha do debata si ida roha do debata dang si holas si tangi honon ganup nasa kahata naruar siang pamangata ai rohata do na di idana atau ngamanginang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus marhite-hite si partangiangi idau tamanaking songon contona songo dia do halak na martangiang ate si Paulus martangiang di tongabor ngedo si Silas Tuhan Yesus raudo tu lau tu taman Getsemani martangiang tau tu inganan nalanga lau tu ganup nasa aka nasopolai daun ni jolma. Artinya, rikot situ tudo martangiangi marhahomion. Marhahomion, jalahomi. Buah hitam bol martangiang. Adong gupe namar husip-pusip. Ropar haladu sarana manang sibuat tangiang martangiak kita. Alemar husip-pusip dope. Manang mamikirin asing dope. Dan adong konsentrasi na. Ate. Baru hira-hira songone. Manang handphone na dope dibuka-buka rupani. Laos idi pa ida-ida. Mamereng berita na viral rupani. Ate. Halak martang yang iba na mekelek-kel. Ala adong na lucu-lucura di handphone na. Ujung na memang gabi marsalamat. Porluha homion. Jala piga-piga ganup nasana porsea damang doho dainang ditiki martangiang di hahomioni. Isarana rupani martangiang di tongaborngin. Asa homi. Dangadong gangguan. Jala hita hibul tu debata. Makanya Yesus memang ngajari masuk kotu bilu mi tutup pitu na di sima ho martangiang. Enak. Jadi unak kolat taingot boleh isi dua tulu halak. Na martangiang di si dua wina Tuhan Yesus sahalak tabe boido martangiang. Nanti bongot kita tu bilu tabe martangiang kita di si. Tapangido tu Tuhani. Ale taingot. Jumolo ganup nasarohat taidinggan. Bolonga jumolo ganup nasarohat tadinggan. Pasti do ganup nasa tangiang tape. Nagabi hangulwota tangyang tapi dinggan ala rohat tapi nunga dinggan ganup na sana tapatu pape
gabe pasu-pasu. Nate, gabe pasu-pasu. Gabe barita nauli. Gabe doho talak maulai. Na martinangi di tonga-tonga di penjara ipe. Gabe doho nasida tarpasu-pasu. Sipir penjara ipe nama jaga nasida. Gabe doho tarpasu-pasu. Di pasu-pasu ibana di bagasan Kristusi jala dapotan haluau nibana. Alana ido suku-suku na ahama baheno kuasa malua au. Hapor siai ma Tuhan Yesus Kristus. Ate asa malua ho doho pangisi ni bagas. Atong damang dainang nahina holo. Mauliate mata dok tutuhani. Ate dang pola songon nasik kita. Namangguari adong perhitian. Alai itu Tuhan Yesus tapasaha tangyang ta. Yesusi langsung perhitian. Tuhani langsung gabidalan na. Ibana narade manangihon ganup nasa katangyang ta. Ibana na totong sadi hari na pe. Nasohiatar pudum do ibana. Dinalaho mangaramoti hita. Dohot dinalaho manangihon ganup nasa alu-alu tatwibana. Atong dia penatado pinuain. Dia penatasaka pinuain. Radang uborak do pesian namasa di si Paulus do si Silas sonate. Sampai dihurung di beakom muse. Ate dung dilisingi ditakup. Laos diberitahu muse berita nasudinggat tunasida. Alai martangyang do ibana. Atau ngamanginang. Unang mahola ditikilas rohatta martangyak kita. Hola ditiki hipas pamatang ta baru martangyak kita. Ditiki ganup nasa jadi akan nyulani tangan. Unang gabi hola disihita martangyak. Alai dohok madina masa parsahiton. Martangyak kita. Dohok madina masa hasusaan. Martangyak kita. Dohok madina masa ganup nasa akapikira pe nasobinoto songod dia namasa. Martangyak kita. Nanti tangido ganup nasa debata dinalaho manangihon ganup nasa tangyanta. Unang mabiar kita. Mangulaho nakana dinggani. Unang mabiar hita. Songo si Paulus doho si Silas dang mabiar ibana. Dang lari halakisian hurungani. Isido na sida hape ngabuka na rate nama beakon nasida ngabuka muse hurungani aledang lari nasida ala partigor do nasida nagabe si partangyangi atau ngamanginang unang bau bahita mamereng jolma gabe songo si bereng buhi si partangyang ate unang tadok jagoni si Paulus ya te jago tangyang nai daong ate jagoni padita isapuang itangyak ko boy malum daong ate dang disi makana didok namargogo si tutudo tangyang ni partigor tangyang itu tu dia hitamar tangyang tu debatado berarti debatado namargogo disi unang tu berua nagabe boy mabahen akap lamaran-lamaran ramalan-ramalan lamaran kumsinak ingat naboy mangaramal naboy memprediksi rupani manang naboy muse ibana dinalahu mangubati ate alaido keberatan di jolma studia hitamar tangyang ibi ketikos doi bolo mangado pakon tuha portibiod do berarti songon anak boru manang boru anak kaning songonima nadi isi manang nadi gohito di nahodari berarti di juma kasih songoni dang tusihita mangado pakon ay sibulis dui alay natado pakon di bagas tangyangi ima jahuba di bata songonima pangado pak tamuse di bagasan parnguluta nagabi tangyang tuadopan di bata asa diganup nasa akapasu-pasu naipe ido nama korhon hading ganum muse lubi sian nata pikiri ngading ganda niulani si Paulus do si Silas alai marhite huaso ni debata lam tuding ganda muse
na masa diganup nasa parngoluan nasida jala boy tu pasakap ni debata dang gabe sakap ni nasida atong didamang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus tatang yakom maganup nasa hademahod diganup nasa luat tabi hademahod diganup nasa kadongata hademahod diganup nasa aka nasinakapan ni rohatta na pinarsitan iganup nasa yanakon dohot sa luhut na tutu nasinakapan ni debata asa tupak makorhon haulion makorhon hadinggano di bagasa parngulutan atong namargogos ditutudo tangyang ni partigor mahita jala molo dihaburjuhon tahaburjuhom ma ganup nasa hata ni debata holongna nang pasu-pasuna. Amin. Martangya kita.